Сонымен Париж 7 күн, Мадрид 5 күн, және Венеция 4 күн, дұрыс па? Иә. Қандай күшті. Тойдан кейін бірден саяхатқа шығасыздар. Бір жерді ғана емес, үш қаланы бірден көріп қайтасыздар. Тойдан кейін дейсіз бе? Әлде сіздер тойға дейін бара жатырсыздар ма? Негізі бұл саяхат тойдың орнына ұйымдастырылды. Солай ма? Біздікілерге той жасамаймын деп өзіңнің басыңа бәлетілеумен бірдей. Сондай батыл шешім қабылдапсыздар. Сіздерді қолдаған ата-аналарыңыз өте күшті екен. Нау сіздерге. О, рахмет. Құтты болсын. Енді ата-анамызға айтсақ болды. Иә, олар бізді қолдайды. Солай де. Өстім, болдым, толдым де. Сонда түк түсінбейтін біз екенбіз ғой, солай ма? Мен бір нәрсені түсіндім. Сендер тек өз бастарыңды ойлайтын өзімшілсіңдер. Не деген масқара айналайын мынау, не деген масқара мынау, а? Той болмайды деген не сөз мынау, а? Айналайын, әкім қызын күйеуге беріп, той жасамады деген бұл не деген масқара мынау, айналайын, а? Ертең ел күледі ғой мынаған, маған күледі ғой маған, а? Анау құдалар да қызығы. Жалғыз ұлдарына той жасап бере алмады деген не сөз мынау, а? Мынау ұят қой енді мынау, а? Әке, анашым, өтінем. Болмайтын нәрсеге болар, ренжіспейікші. Болмайтын нәрсе? Жоқ, мен сөзімді бөлмей, тыңдап алыңыздар, өтініш. Осы уақытқа дейін сіздердің айтқандарыңыздан шықпадым. Оқы дедіңіздер, оқыдым. Оқымақ түгіл түбін түсірдім. Жетістікке жеттім. Үйлен дедіңіздер, үйленейін деп жатырмын. Қайта рахмет. Таңдауыма араласпадыңыздар, өзім таңдадым. Оған да рахмет. Енді басы істейтін ер азамат ретінде, отбасылы азамат ретінде өзімнің отбасыма байланысты нәрселерді өзім шешсем болатын шығар. Біз Аяна екеуміз қол ұстасып, ел көріп, жер көргіміз келеді. Ол бізге әлдеқайда маңыздырақ, артығырақ. Қалай түсінбейсіздер? Айтып болдың ба? Әке, мен сізді түсініп отырмын. Алғашқы қуаныш, елдің сөзіне қалмау, той тойлау, енді тағысын тағы. Бас аман болса, ол қызықтар болады бізде. Енді біз Данияр екеуміз өз бетімізше шешім қабылдадық. Егер де сіздерді ренжітсек, кешіріңіздер. Енді былай қарап ойласаңыз, ауыл мен аудан, әрі кетсе қаладан басқа жер көрмеген қызыңыздың жолдасымен шетел аралап келген керемет емес пе? Мен не жынды болып қалдым? Болмаса саған көз деген. Әй, мынау айналайын ау, ұят қой мынау, а? Әй, сен бірдеңе десеңші айналайын, шешесісің ғой. Жарайды әке, онда мен сіздерге мына сұрақты қояйын. Бұл тойдың кімге керегі бар, соны айтыңызшы. Бізге керек. Бізге керек бұл той. Бізге. Ұқтың ба? Сен не дедің? Өздерің біліңдер дедім. Басқа мал жоқ. Мен де солай айттым. Мейрамхана тағы басқа шаруаларды тындыра беру керек. Қандай мейрамхана? Екеуміздің тойымыз болатын мейрамхананы айтамын да. Қаладағы ең мықты мейрамхананы алам деп отыр әкем. Той қалада бола ма? Ендіше. Ауылда емес шығар. Қалада болады. Жарайды. Не болды тағы? Сол аяқ болсын. Бірдеңе ұнамай тұр ма? Жоқ, мен іштең деп тұрғаным жоқ. Тек шешімді бірге қабылдаймыз деп келісіп едік қой. Енді әдейі істеген жоқпын ғой, айтуға ұмытып кеттім деген. Білмей қалдым, ұмытып кеттім. Мына жақта басымды қатырып жіберді. Аяна, қолымнан келген бәрін істеп жатырмын. Аяна, неге сонша қырсығасың, түсінбеймін? Мен енді қырсық екенмін ғой, солай ма? Мен қырсық болсам, онда маған үйленбей-ақ қой. Жақсысын тауып ал. Жоқ, жақсысын табу үшін алдымен өзің жақсы болуың керек, Данияр Дәуренұлы. Маған қалай сөйлеу керектігін үйретпей-ақ қой. Мен өзім білем. Сен менің әлі күйеуім емессің. Әңгіменің қысқасы күйеу жігіт. Бұндай күйеу жігітпен той жасала ма, жоқ па? Қырсық, қалыңдық көне ме, жоқ па? Белгісіз. Сондықтан да тойды жақын уақытқа белгілемей қойыңыз. Той жақын уақытта болмайды. Алло, Аяна, алло. Алло. Телефон қойып тастаған емес. Балам, не болды? Ештеңе. Қайда барасың? Мал жайғап келем. Енді не істейміз? Бәрін өзіміз тындырамыз. Қызық екесің, қалай? Сонда келінменен өзің сөйлеспекпіз? Жоға, тойдың қамына кірсеміз. Ай, Раушан, саған не болды?
жаңа ғана балаң келіменен ренжісіп, мал жайға қой кеттім деді емес пе? Дей берсін, өзіміз бәрін қатырамыз. Қалай? Жүр кеттік. Қайда? Құдаларға. Баяш бәрі бітті. Артық қылам деп тұрдық қалып алдық. Той, той болмайды дейді. Шеш. Ә? Ақ жейдің сұр шалбарыңды кеттік. Қайда? Қалаға. Құдаларға барып өзіміз сөйлесеміз. Бұларға салсын, той болмайтын түрі бар. Жүр! Ай, Баяш, менің жұбайым қандай, ә? Ай, кеттік.